Wel, ni yma yn trafod y sefyllfa o ran faint o fwyd a ansawdd y bwyd sydd ar ffermydd. Ar ôl cyfarfodydd nôl yn yr haf, mae'r sefyllfa wedi gwella yn sylweddol ar ôl tyfiant da trwy'r hydre. Felly mae'r sefyllfa dipyn gwella ar ffermydd ar y cyfan. Lot o sylwair wedi cael ei wneud yn hwyr, a ar y cyfan ansawdd ddigon da. Ond wrth gwrs mae bob ffarm yn wahanol, so mae'n bwysig i edrych dim yn unig ar ansawdd o beth sydd wedi cael ei wneud falle yn hwyr yn y tymor, ond hefyd i fod yn mesur a gweithio allan yn union faint o fwyd sydd yna. Fe fydd yna rai falle dal i fod yn bryn, mae'n dibynnu lot ar beth ddigwyddith o ran y gwanwyn, a tyfiant y gwanwyn a'r tywydd yn y gwanwyn, ond beth sy'n bwysig yw edrych ddigon cynnar, wneud y mesuriadau, gweithio allan tua faint yw anghenion o stoc sydd gyda chi, a wedyn cymryd camau yn gynnar, camau bach falle i drial i wneud siŵr bod digon gyda chi i fynd mlaen tan pryd bydd stoc yn gallu mynd allan yn y gwanwyn. Mae yna lot o bethau all rwy'n wneud, bwydo'r ychydig fwy o ddwysfwyd falle, dewis pa stoc i gadw, falle bod un opsiwn i werthu rai stoc yn gynt nag arfer. Hefyd falle bwydo mwy o wellt falle i wartheg ifanc, neu ddefed hyd yn oed gyda mwy o ddwysfwyd mwyn cael arbed sylwair. Fel fi'n dweud, cymryd camau yn gynnar, camau bach trwy asesu beth sydd gyda chi nawr yw'r cam cyntaf, a wedyn mae hynny'n lot yn well na gorfod wneud camau mawr a rhedeg allan pan falle bydd y gwanwyn yn hwyrach na fydden ni'n gobeithio. O ran sylwar mewn pit, mae'n bwysig i gael mesuriadau, a mesur hyd, lled a dyfnder y pit. A wedyn mae yna dable wedyn i gael i asesu tua faint o dynellu sydd yn y pit. Mae hynny'n dibynnu ar lypder y sylwair. Mae yna sylwair glib yn mynd i bwyso'n drwmach, ond hyd yn oed wedyn bydd llai o fwyd ar ôl achos mae mwy o ddŵr yn y pit. Mae'n dibynnu ar pa mor fan mae wedi cael ei dorri, felly mae seilais wedi cael dorri mwy fan, mae'n dieddol o fod yn drymach, a hefyd sut mae wedi cael ei rowlio fewn. So, os di pit wedi cael ei wneud a wedi rowlio'n dda, fydd yna dipyn o fwyd o fewn bob metr ciwb. Ond cam cyntaf yw mesur beth sydd yna, a wedyn defnyddio'r table sydd ar gael ar y web mwyn cael syniad da wedyn o faint sydd yn debygol o fod mewn pit. A wedyn wrth gychwyn i fwydo fe, mae'n ffordd hawdda wedyn yw cadw crynodau pa mor gyflym mae rhywun yn mynd trwy'r pit. Felly mesur falle bob bythefnos faint sydd wedi mynd, a wedyn mae'n bosib gweithio allan wedyn mewn faint sydd ar ôl a cymryd camau yn gynt falle na cyn gorffen y pit. Fo byrnau yr un fath eto, mae'n syml iawn i gyfri'r byrnau, ond mae'n bwysig i drial cael rhyw syniad da o faint i bwysau bob byrn, a wrth gwrs beth yw'r ansawdd o ran lefel y glopter mwyn cael syniad da o faint o fwyd sydd mewn stoc.